Shalom. Parhaldo HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasatontu suderuas doho tamu suang songoni namar minggu secara live streaming di Tikion, Horas Mahita, jala selamat beribadah mak. Tapaserep maruhata, masuk Mahita, tapuji matuhata, marinde Mahita, sian buku ini nomor 560 sada, ayat sada satro diadat tulu. Mari hite gorni debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus, gorni anakna Tuhan Yesus, dot gorni tondi porbadiana tumo palangit dohot tanoon, amin. Endeon hamuma di Jehovah ende naim baru, ay nunga di pambahin ibana akahalongan, nunga di paboton Jehovah hatona, nunga di papatar ibana hati gorana di adopani akasi pilih begu, nunga ditupahi tangan siang bunana badiai ibana, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo pamonang nasitong, na mandungani ganup jolma na di portibion, sondakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutanda hami dalan hanguluan marhites yani, saya raja imahami,
asa unang kami manimbil hamis yan dala nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohan nami maraposyon tuho, marhiti-hiti tondi parbadia. Amin. Marende mahita, sian buku ini nomor 187 ayat 3. Tangyon hamu mapatik ni debata, dohot lapatana, ima patik paunomon dohot lapatana, patik paunomon, unang ho mamunu, dia do lapatani, ondo, ikon dihabiri rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang kita olo mambain sahit-sahit tu nasa namangulu, ikon roha panguluhon do rohata, di nasa namangulu. Atong rapmahita mangidugugo taringot tu patiknai. Ale Tuhan debata, saipat koi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marindi mahita, sian buku ini nomor 681 ayat 1 dohot 2. Oh
dosata, martang yang mahita. Ale amanami jala debata namina di banu ginjang, para sirona sumurung midahami, hupartutu jala hutopoti hami dosa, dohot pangalusian nami nagudangi di colom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala si sama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholoni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabagi mahata baga-baga taringat tu hasesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manurup aka dosam, say mulak maho tu au, ai au do si paluaho. Hasang ngapon madi debata na dikinjang. Amin. Marinde mahita, Sian buku ende nomor 25 ayat 1. Tagbagi mahatani debata turpuk di hari Minggu, imanatar surat sian buku pangukapon pindu opat, mamukasian ayat walu satro di ayat 10 mamukasian ayat walu satro di ayat 10 sada, jala marsikat sorin mahita manjahasa. Adong diganup parngulu na opati onom habong-habong nabe, nama mata dona sida humaliang dohot di bagasan, dang maradian nasida arian dohot borngin mandok, nabadia do Tuhan debata singgonggom saluhutna nong adong hian si parngului nanaeng ro. Jaloma manukap situana 20 opati di joloni nahudul di habangsai, di sombama parngulu si salering-lering nai, di peokon matupal nasida tu joloni habangsai, huhut didok. Songonido sahatna,
Martua doakan atu mangyun hatani debata jalana upepsa. Amin. Marindi mahita sian buku yang di nomor 581 ayat 2 dan 3. Tindakon maha porsiata songona hitendakon di dongata saha porsiaon di portibion rap mahinda pandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo satu dosan natu mopa langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai imana tinubuhan isi Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta natu mau nampernit di panghuman isilatus namate tarpajal do ibana di haupinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahudul di siamuni debata Jehovah amanai paruko naso hatu dosani disimai bana memang bulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsia di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia Hudia hatopani halak Kristen akan abadia dohot ya sesain naman dohot hatai namando mulak manggulus sogut daging di halak nong mat dohot di hanguluan nasora sudah amin. Tabegema tikting di minggu sadario Horas madihita sa luhut na. Titing namasa do naneng pamasaon di Huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi distrik 10 Jabar Tengdi ima di Minggu Kantate 15 Mei 2022 Edeho kamuma di Jehovah edene baru doho topik
maredema hamu di Jahoba. Angka 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 17 Mei 2022 masuk pukul 17 WIB. Kemudian angka 2.2 Sermon Week. Pada hari Rabu 18 Mei 2022 mulai pukul 19 WIB atau pukul 7 malam akan diadakan Sermon Week di WEK 7 di rumah keluarga Sintua MTH Sirait Y. Boru Damanik beralamat di Komplek Bukit Permata, Blok C7 nomor 4 Cilame. Kemudian pada hari Kamis 19 Mei 2022 mulai pukul 19 WIB atau 7 malam akan diadakan Sermon Week 8 di rumah keluarga B. Silitonga, Boru Lubis, beralamat di Komplek Nusa Persada nomor 2 Cibeber. Kemudian di tanggal 19 Mei hari Kamis juga pukul 19 WIB akan diadakan Sermon Week 9 bertempat di rumah keluarga Sintua MT Sinaga D. Boru Sitanggang, beralamat di Komplek Bumi Pakusarakan Blok B2 nomor 2 Tani Mulia. Kemudian pemberitahuan angka 5.1 Konven Distrik. Pada hari Senin 16 Mei 2022 akan dilaksanakan Konven Distrik di HKBP Bandung Timur. Pendeta resort dan pendeta fungsional dari gereja kita akan mengikuti kegiatan tersebut. Selanjutnya angka 5.2 Kebaktian Minggu. Sehubungan dengan PPKM yang sudah dilonggarkan oleh pemerintah, untuk itu, A. Pembagian week dalam ibadah minggu tidak diberlakukan lagi. Jadi, amanami doinanami mulai minggu naro, dan pembagian week behita, molomar minggu di kebaktian pagi, siang, dohot, sore. Kemudian B, formasi duduk bisa 4 orang dalam satu bangku dengan tetap memakai masker. Pelayan khotbah dan liturgis akan memberikan salam di depan pintu gereja setelah selesai kebaktian. Boleh dengan salam sehat ataupun berjabat tangan. Songon najului hamu amanami doinanami teh. Kemudian pengumpulan persembahan amplop, pilihan bulanan, pilihan pembangunan, dan pilihan amplop lainnya akan diantar ke depan dan dimasukkan ke dalam kotak yang telah disiapkan bersamaan dengan penyerahan persembahan kedua. Selanjutnya angka 5.3 Kebaktian sekolah minggu dan remaja. Kebaktian sekolah minggu akan dimulai kembali dengan tatap muka, yaitu mulai tanggal 5 Juni 2022 dengan kebaktian bergilir dengan jadwal sebagai berikut. Minggu pertama yang datang sekolah minggu tatap muka kelas PG dan TK. Kemudian minggu keduanya kelas A, minggu ketiga kelas B, dan minggu keempatnya kelas C. Dan apabila ada minggu kelima, kembali ke kelas PGTK dan tetap akan disiarkan melalui live streaming. Seksi remaja dihimbau untuk mengikuti kebaktian sore. Selanjutnya angka 5.4, Rapat Pengurus PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Gereja kita menerima undangan rapat pengurus PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi yang akan dilaksanakan pada hari Rabu 18 Mei 2022 mulai pukul 10 sampai dengan selesai bertempat di Gereja HKBP Sumbersari Resort Bandung Barat. Selanjutnya angka 5.5 Seksi AMA. Pada hari Jumat 20 Mei 2022 akan dilaksanakan latihan KOR mulai pukul 19 WIB. Dimohon bagi kaum AMA
untuk hadir mengikutinya. Soni matiting dihita sadarion, horas madihita tuhat tama nama masuk-masuk. Marinde mahita sian buku ino nomor 110 pitu ayat sadar do tudutna hutapungu peleata. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhut na suag songoni ng ama nami ina nami na posobulong na maddohoti live streaming di dia pe hamuna maringanan di bagasa tikiol hupasa tami matuhamuna horas. Ia nagabe jamita di parminggota manugoton imanatar surat di 2 Musa 10 ayat 10 sia 1 ayat 20 sada. 2 Musa 15 ayat 10 sia 1 ayat 20 sada. Tatangihon ma di bagasar ruhat tabi asa hujahahon.
Ay bongot tu bagasan laut do hodani raja parau dohot akka huretana rodi parsihudulla. Jadi di pasuang jauh bama akka aek ni lauti mangalikupi nasida alai anggo halak Israel mardala dinamahiyang do nasida di tonga-tonga ni laut. Tungi di tiup si Miriam boru panurirang iboto ni si Aaron odap sada di bagasa tanganna jala ruar sude akka boru-boru marudur-rudur mangihuton ibana masih tiop odap nabe. Jadi marede tari parmasi Miriam tunasida marede ma hamu tu Jahoba ay marmulia situ tudo ibana. Hoda dohot parsiudullah diusopon tu bagasan laut. Songonido anggo sana. Hamuna kadongan saha porsiaun di bagasan guari tuata Yesus Kristus. Songon tikting barita di bagasan tikion. Ia guari minggu ta sadarion ema minggu kantate. Minggu kantate lapatan na edeho kamuma di Jahoba sada ede nai baru. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan tersurat di Psalmen 10 ayat sada. Hamuna kadongan molo tataringoti taringotu paredeon. Jala molo ta sulikit nakiningan di Psalmen 10 ayat sadai ado horoa ede nai baru. Jodoh memang tabege guari minggu hampir setiap tahun guar minggu kantate lapatan na ede kamuma di Jahoba sada ede nai baru. Ado horoa ede nai baru on. Ede na digubah do museng manang na adong do ede na asing manang na ede na diciptakan baru do museng edei ido na diguaran na ede na baru. Mula secara harfiah boy saja do pangatusiat tataring otusi ala memang goari minggu kantateon tutu marede ma edeo kamuma di Jahoba sada ede nai baru. Alai hamuna kadungan dada atusat taon minggu kantateon secara harfiah. Secara harfiah. Alai adong do HP nang makna yang sangat mendalam taringot tugoarni minggu kantateon. Nakininga didokot tuita ahado ede nai baru. Songon na taboto hamuna kamang do tamuna kainang bahwa nyanyian itu adalah satu bentuk pengungkapan manang na ekspresit tadui na patuduhon bohit taon na patuduhon rohat taon marlas ni rohado hita manang na marsak di bagasan ngoluon. Jadi tarida dui di bagasan parediota. Ido bana molo marede hita molo edelas ni roha. Basoina matabuna begion ate. Mekel suping hita molo marede hita di bagasan las ni roha. Apalagi misalnya molo di gedung hita, di gedung paradaton manang gedung parpestaan. Setaradong do akka ede-ede nai baru na tabigi ya manang na di bagasan ede nai barui masih tabu pakilala atta jala marlas ni roha hita di bagasan parpestaan bahkan mungkin ala nilas ni roha tate boy sajodo akka inata
bolo di gedung parpestan molo nunga dimulai dohot garra godang gotahe manang na ede mau mere ya. Barang na binoto be neng 24 jam nyan hita disiate. Alani las rohata ala disi di pataridahon sada pengungkapan ekspresi yang sangat luar biasa di bagasan parpestaan. Aleber kamu nama jolo molo edde arsak ni roha. Jala tarbarita do molo halak batak, tarbarita do halak batak malo mengadungi, ya, malo mengadungi dalam bahasa Indonesianya meratapi. Jala bodo di pajojor marhite edde adung nai, marhite nyanyian ratapannya itu. Songon dia mah si solhot nang parjolo manadikon ibana di tonga-tongani portibion boy diadukon ibanai mulai sian siete-tekon na satu nabalga satu bagasan persauran. Ima sada kekhususan ni halak Batak adong ede adung nyanyian ratapan jala tarida dui sen bentuk ruat manang na sen bentuk ekspresi ni bohina bohado ibana mangedehon edei di bagasan na mga dungi do di bagasan na marsak do di bagasan na marlas ni rohado ibana mangedehon edei. Alani hamunak kadongan sa porsyaon molo nakiningan didokon bahwa ede na baru idada ede na baru tubuh. Alay ede na baru ima sada ede na maripolahon songon dia ma pabahenan ni debata tu sada ngolu ni jolma. Songon dia ma pabahenan ni debata Jahoba. Tu sada parngoluan ni akka jolma. Calai do na tabereng di bagasan turpukta sadarion. Nakiningan tabereng di bagasan turpuk 2 Musa 15 ayat 10 sia 1 ayat 20 sadaun. Adong sahalak paropuan namargoar si Miriam ya. Namargoar si Miriam ibotoni si Aaron ya, ibotoni si Aaron jala di bagasan baritaon 2 Musa 15 ayat 10 sia 1:20 sadaun di baritaon do ia si Miriam nina mabuan odap ya, mabuan odap ibana jala marudur-rudur ma akka parupuan dongan na laho marede, laho bernyanyi, puasa marede nasida. Jadi didokon ibana di marite ayat 20 sadai marede ma didokon si Miriam marede ma hamutu Jahoba ay marmula situtudo ibana hoda dohot parsiudulna diusopon tu bagasan laut. Bahasa songoning ajakan ni si Miriamon ibotoni si Aaronon bahkan akka parupuan ro mabuan odap marlas ni rohana sida. Bahasa songoni las ni rohani na sida. Bahasa mengajak marede si Miriam di bagasan turpukon. Jawabanna hamuna akadongan sa porsyaon ala memang nunga di palua debata Jahoba bangsa Israel sian gonggoman ni Raja Parau. Jala memang menurut ayat 27 di 2 Musa 14 ayat 27 diberitahu dodisi jadi dipatol-tol si Musa matangan na tu atas laut gabe sumuang malauti itu dalam nahian mareak torang ari gabe ma porus ma hala Israel majupakon aiki
gabe ditunggalikon Jehovah ma halak Mesir tu tonga-tonga ni lauti. Uju ini na sapedo di palililili Raja Parao bangsoni debata. Mulonunga di palililili berarti dikejar supaya mereka bisa ditangkap. Alai tarida do manang napatardo padonganion ni debata. Atik pesipata mabiar bangsoi. Jalan nunga sape bobonoson bangsoi. Nunga sape khawatir nasida tu aka parangan ni sordado ni hala Mesir naing mengejar bangsa Israel asa di paula museng nasida tu parhatobanan. Alai dak sakap ni nagugui manang nasi Raja Parawi sakap ni debata. Memang ada kecemasan pada saat itu. Memang ada kekhawatiran pada saat itu. Memang ada ketakutan pada saat itu. Alai Roma debata Jehovah. Ahadona di tangan mi Musa tukok do. Ninna si Musa marado pod debata. Atong ninna debata ma tu si Musa. Atukon mai tu laut. Asa patar huasokku tu bangso Mesir na audo debatani bangso Israel jala audo namar mudu-mudu nasida jala audo nama dongani nasida di perdalanan. Ido ben nagabe di atukon tukok ni si Musai tu laut teberau ate. Jala di sima tarida marhitaya 27 nak kiningan gabe maporus mahala Mesir maju pakko naiki gabe ditunggalik ko Jehovah mahala Mesir di tonga-tonga ni lauti alai anggo bangso ni debata maluado sian gonggoman ni Raja Parao. Ito nak kiningan latar belakang na bahasa sape diajak si Miriam bangso Israel i laho marede. Di Papuas holsoni rohana. Di Papuas lasni rohana. Jala di Papuas puji-pujian na tu debata. Songo dia ma pangaramotion ni debata tu tonga-tonga ni nasida. Songo ni ma puji-pujian ni nasida mardongan edei dohot mardongan odap nasida tu adopan ni debata. Alania anak kiningan luar biasa padongan yon ni debata tutonga-tonga ni bangso Israel. Jadi hamunak kadongan sapor siahon sungonido nang hita. Begitulah kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini. Kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini bagaikan kapal berlayar. Tabo todo molo merdalan kapal manang parau ate. Molo merdalan parau anggo dimulanai sian pelabuhan ibana. Soi nama tenang na lauti. Soi nama baga ni perdalanan ni. Alai si pata hamunak kadongan di tongan ni lauti. Si pata doro akka galubang. Si pata doro akka obak. Si pata doro hali suksung. Jala gabe mapakordo memang tu parawi. Gabe si pata goyang parawi. Alai hamunak kadongan. Molo masa na songoni tu bagasan nguluta. Songo dia do hita maradopon debata. Totu seorang nakoda yang akan membawa perahu itu untuk berlabuh di pelabuhan yang baru. Ikon marbisu do sahala nakoda. Ikon bijak do sahala nakoda. Jala dan pitor panik sahala nakoda. Molo memang parau na binuan nai ikon boy do tenang. Jala iko boy do sahala nakoda jangan terus panik.
mangadopi akka galubang na di tonga-tonga ni lauti. Songonido nang huamang doto inang nang hita salu na marpungu di baga sa tikyon. Molo si pata adong hamaulan tadopi isarana ketidakadilan di tonga-tonga ni parkarejuan, isarana pergumulan di tengah-tengah keluarga, isarana akan masa tuhun nahumaliak kita, isarana adong akka nasosonna taadopi di bagasan ngulut taon, tui sedohita marhaporusan. Bato tu debata jauh badohita marhaporusan. Jalato tunak kiningan ala nang dipalua debatado bangsonai songoni nama lasni rohani si Miriam, songoni nama lasni rohani do akaparpuani marhite odap nasina manang marhite sordam nasida makalaston songo dia ma balgani kuasoni debata na paluahon nasida sian mara boloni alay boydo ditari paron nasidai saluna do catatan ala di bagasan haporsyaon nasida tu adopan ni debata. Hamuna kadongan sa haporsyaon totunak kiningan songonima nang haporsyauta. Jala di bagasan edde itu tu tabereng nak kiningan songogwari minggu kan tatei edde ho kamu ma sada edde nai baru di Jahoba. Totu molo tapaubuk di bagasan turpukon hamuna kamang do tamuna kainang molo contona sada paduan suara ya. Molo paduan suara na tabo begeon bato tu ikon harmonisasi do logu sada, logu dua, logu tolu bahkan logu opat ate. Molo harmonisasi do logu sada, logu dua, logu tolu, logu opat besongoni nama tabuna begeon paredeon di tonga-tonga ni huriai. Itu benar taboto bahwa gereja HKBP sa sitong na diguari do the singing of church do ate. Gereja yang bernyanyi. Dangadong naso maredehita manang na di dia pe pertanyangata manang na sermon-sermota manang na parminggota. Torus do hita marede tu adopan ni debata. Jalala songodido nang parkurani ate. Molo sipata alani pakorhon ni kopi do sa sitong na ubay nagabe sumarkur hita alay molo memang normal songon na parjului baboy beringot ta songo dia maruas di huria na maredde laho mamuji dohot pasangapon goarni debata di patari dahod do disi bawa songo dia ma ke harmoni sasian ni edei songoni matabona lahu mamuji debata. Alay molo pas do edei bepitor buado. Itor songon na galero pakilalat tati. Buado ka edeni pungwaninan itor songoni do kan? Ay buado kori inahan naon ninna. Ay buado kori na posoon manang na kori ka remajaon ay pilis ni molo nahita kadak tabu bigyon na pilis kan? Lapatan na disi bahwa kita mau menginginkan keharmonisasian. Jadi halak nama rede hamuna kadongan di patuduhon ido di bagasan nguluna keharmonisasian di bagasan haporsyaonna. Dang lomo rohani nguluna fils. Dang lomo rohani ibana mangulahon akan aso di halomo rohani debata. Sadok nang beraneka ragam nguluta di tonga-tonga ni Portibion nang beraneka ragam pangulaut tadi Portibion nang beraneka ragam ya nang beraneka ragam luata di bagasa tikyon margata di bagasa tikyon di Cimahion alay ala natarida do ke harmonisasiani songon edde kur
lagu 1, lagu 2, lagu 3, lagu 4. Ido na patuduhon bahwa halak nama redde, halak nama muji debata di bagasan ngulunay ikon pataridaon nido harmonisasi. Dang pils, ya bukan pils. Molo pils lapatan na lomo maruhan yang berbeda-beda. Itu tongda. Molo pils bami tarida maon bahwa dong si bodame o di tonga-tonga ni keluargana. Molo pils lapatan na barang lomo ruhan yang merdami dongan na. Ima contoh-contoh ni pils tak kiningan. Alai molo harmonisasi ina kiningan amang do tamunak kainang di pataridaho nido hasadaon di tonga-tonga ni nguluna. Napaduahon hamunak kadongan sa porsyaon di bagasat turpukon halak nama muji debata songon na di patuduhon ni si Miriamon bahwa debatado na di patujolo di bagasan nguluna. Debatado di patujolo di bagasan nguluna. Anggona kiningan kan halak misiri lembang kesombongan do di patuduhon nasida ima marhiti aha na marhuda nasida molo na jolo ninna lao berperang pakai huda do nasida laho mangarupakon alona bahkan molo hudaon ninna na jolo di gobarro don son hagugon dohot wasoni portibi. Alay hamunak kadongan sa porsyaon di bagasan Yesus Kristus, di bagasat turpukon, ternyata danggabe hodai, danggabe wasoni portibion, namonang laho mangalo debata. Sekuat-kuatnya kekuatan dunia ini, ya secanggih-canggihnya kekuatan dunia ini, asaboy tutu dia alo ibana hagugo ni debata dang na monang ala niyaha ala debatado namar kuaso ala debatado namar hagugoon di tonga-tonga ni portibion hidup banda nakiringan debata jahobay debata sun hina gogo debata na marwaso na soadong tudusan na di tonga-tonga ni portibion. Napatuluhon diajak dohita marhite turpukon unang lupahita puji ma debata di bagasan pardalanan ni ngulum. Di bagasan pardalanan ni ngulum puji ma debata di bagasan Yesus Kristus nong mate di hau pinarsilang bahen haluaon dehita edehon ma di Jahoba sada edenay baru ala di patuduhon debatado holong ni rohanai na mangucat hitasian hahulumon tu bagasan hati uron na mangucat sian hita dosa tu bagasan halwaon. Jadi dalatta laho madok mauliate tu adopan ni debata patar may marhite tapuji ma debata tapasangap maguarni debata ima marhite ekspresi ni haporsyaota tu adopan ni debata. Bagaimana ekspresi kita memuji Tuhan? Harmonis dope ekspresi ta memuji Tuhan ini. Manang na di bagasan parmingguanon bohado hita maradupon hobar balok ta. Manang na bohado hita maradupon keluarga ta. Manang na bohado hita maradupon akka donga tubuta. Manang na margata di bagasa tikyon.
alay tatiru manak kiningan pabahenan ni si Miriami. Jala tatiru ma pabahenan ni si Miriami di baga sa turpukon. Marede mahita jala unang lupa hita mamuji Tuhani bahwa luar biasa do pakokopon di debata marhite Tuhata Yesus Kristus nang mate di hau pinarsilang bahen haluaon dihita. Begitulah kasih Tuhan terhadap manusia. Begitulah Tuhan itu berbaik hati kepada manusia. Jala di bagasan turpukon diajar hoddo tuhita asa maredde mahita sian nasa rohatta asa maredde mahita sian nasa todita asa na maredde mahita sian nasa ngolutta tu adopan ni debatain atong marhite turpukta di bagasa tikyon edehon ma ede nay baru tu debata Jehovah. Aha mahorwa ede nay baru ya manginang molonunga nakiningan taday songo dia ma holong ni rohani debata nama buan hita na paucatok kita sian hahulomon tu hati uron na paucatok kita sia dosa tu haluaon. Edehon ma edenay baru tu debata. Edenay baru lapatan na parangi nay baru. Edenay baru lapatan na bahwa di dalam kehidupan kita ini adong hai baru ni ngolu di tonga-tonga ni ngolu taon alanunga tajakon Kristus nagabe rafsakabona dohot hita gabe panehan haluaon di tonga-tonga ni nguluta. Ima edeta pangulaw taima edeta paranget taima nagabe ngoluta paranget taima ikon marhay baruon di debata. Atong pasat ma hamalation mo pasat malas di roham marhite na maredde tu adopan ni debata jala pangulaw tape di bagasan tikyon hobarmay tulomo ni rohani debata ay ima edeta ay ima puji-pujiota tu adopan na nabading. Amen. Marnas di roha dohami di bagasa tikyon ali Tuhan alaning padonganion mo na luar biasa maradupok kami songon si Miriam rapdot akaparopuan na maredde na sida mamuji na sida marhite odap ala boy malua na sida siyan akaparmaraan imana ginonggoman ni Raja Parao ali Tuhan boy na sida mardalan di tonga-tonga ni lauti ala nunga gabe dalan lauti jalaboy na sida mardalan marhite hureta ali Tuhan. Sude na alani asini rohamdo isongonima pardalanan ningolu nami ali Tuhan. Nasipata ikon huado pihamido at kahamaolon alay ali Tuhan di bagasan tikyon. Boydo di harwar hokom hami siyan akka hamaoloni tu bagasan las ni roha di patari parhokodo hami ali Tuhan asagabe boy hami madalani nguluon do denggan ali Tuhan totu molo didongani hodo hami on masongon sada kantate nami on masongon sada edde nami on ma ali Tuhan puji-pujian nami on ma ali Tuhan odap nami Om ale Tuhan rebana nami, Om ale Tuhan musik nami, naikon hupuji hami maho marhite haporsyon nami, alani padonganionmu, alani nunga di paluaho hami, sian dosa
marhite hamamate ni Tuhan nami Yesus Kristus di hau pinarsilangi. Ali Tuhan napatar marhite edenay baruing di ajar rokodo hami. Dadaholan na maredde di pamangan sabing. Alay huweddeho kami maho ali Tuhan marhite parange nami nay baru. Marhite parange nami na denggan. Ali Tuhan di baga sa tikyon martangyang dohami tu akaruas di huriam. Natongon ali Tuhan mangadopi parukilon. Ali Tuhan papos rohani nasida. Naboy doho paluahon nasida sian akahamaulan ni ngoluna ali Tuhan. Jalaboy tari parhorom mo nasida tubagasan ngolu hasonangan. Suaksongoni maali Tuhan akaruas ni huriam molotong adong na mga dupi parsahiton. Pamalum maali Tuhan nasida asaboy ali Tuhan malum jalamar saur museng tubaga coro na pinarbadian mon rap dohot ham na marulang tahun peli Tuhan di bagasan minggu-mingguon hutangnya ko kami matuho na sida asa tabay gadjang ni umur na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon akaruas ni huriam asaboy alitualas rohani na sida suang-songoni ng ulang tahun pernikahan homa nagabe dasor dito ngatungan ni rumah tangga ni ruas ni huriam ali Tuhan di bagasan minggu-minggon marlas ni rohana sida ali Tuhan laho marningot naong dihioti-ho na sida marhiti pasu-pasu pardongan saripeon las di bagasa tikyon ali Tuhan molotong adong akka yanakon nami naung tikina ali Tuhan marumah tangga alay dang dipasahat todo pesirokap ni todina di bagasan tangyang namyon ali Tuhan sahapon may tunasida asaboy sikop yanakon nami doho denggan jalaboy di bagasa tikina marumah tangga akka yanakon nami ali Tuhan pardosa godang dohami badiado ang goho alanihu puji hami mahwali Tuhan di bagasan guarya nakmu Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Marede mahita sian buku ede 587 huhut mahita papungupilian na paduahon. Roha
Tatangnya konma pelea tatu ado pani debata. Tatu ado pani debata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silelo nadinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan nenelihon mi tuhami pilan nami tuho. Say jala may gebe uap nausus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoting asahu parhasya kami pilianon. Pati bulhon na harajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim. Asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon di toniro di mamataku hosadot bogoki rodi salut artaku Ale amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu, say Roma harjaonmu, say South Malomo ni Roham, di banua tongonsong na di banua gijang, leon matu hami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ini dongan na merdosa tuhami, una kami tugitu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, calo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tu todim. Amin. Amin. Ya, selamat hari Minggu madihita salhuna.